Кӑҫал республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ялсене аталантарма пулӑшакан пӗлтерӗшлӗ указ кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн халӑх пуҫарӑвне ӗҫе кӗртме муниципалитетсене укҫа-тенкӗ параҫҫӗ. Конкурса республикӑри 284 ял тӑрӑхӗнчен 84-шӗ хутшӑннӑ. Комисси 47 проекта суйласа илнӗ. Ҫак программа пулӑшнипе ялсенче мӗн тума пулать? Кун пирки сюжетра. Канаш районӗнчи Яманкассинче пурӑнакансене халӗ ялти клуба ҫӳреме те кӑмӑллӑ. 1969 ҫултах лартнӑ ҫурт тӑррине кӑҫал тинех улӑштарма май килнӗ. Халӑх пуҫарӑвне ӗҫе кӗртме пулӑшакан республика программипе ҫакна валли 222 пин тенкӗ усӑ курнӑ. Укҫан пӗр пайне Чӑваш Ен тата вырӑнти бюджетсенчен уйӑрнӑ, ыттине ял халӑхӗ пуҫтарнӑ. Кунти халӑхсене ӑнлантарса патӑмӑр. Мӗнле программа вӑл, мӗнле ӗҫлет вӑл, мӗнле усӑ курма пулать вӑл программӑпа тесе. Вӗсем питӗ савӑнса, хаваспах ҫак программӑна кӗретпӗр тесе йышӑнчӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вӗсем питӗ хӑвӑрт укҫисене пуҫтарса, 100 000 укҫа пуҫтарса пачӗҫ вӗсем. Яманкассинче 350 ытла ҫын пурӑнать. Ялта халӑха канма, уявсенче савӑнма вырӑн кирлех. Ҫавна май кунта ҫакӑнпа ҫеҫ ҫырлахса ларас темеҫҫӗ. Клуб чӳречисене улӑштарма, ӑна тул енчен илем кӳме палӑртнӑ. Ҫакна тума Яманкассисем каллех программӑна хутшӑнас кӑмӑллӑ. Шелттем ялӗнче пурӑнакансем вара шкула юсама калаҫса татӑлнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта пӗрремӗш хутра ҫӗнӗ урай сармалла тата спорт залне хӑтлӑх кӗртмелле. Спорт залӗ ҫӗнӗ, хитре кунта федеральнӑй программа пулӑшнипе миллион та 180 пин тенкӗлӗх ремонт тунӑ. Анчах та питӗ сивӗ хӗл кунӗсенче кӗтессем пасараҫҫӗ, унта пӑнтӑхни курӑнать. Ҫавӑнпа та тул енчен ӑшӑтасшӑн ҫак пӗр спортзала, ҫак ӗҫсе туса ирттересшӗн. Мӗншӗн тесен чиксе хунӑ укҫа ҫухаласран питӗ пӑшӑрханатпӑр. Пӗтӗм укҫа калӑпӑшӗ ҫак урайне тӑвасси тата спортзала ӑшӑтасси укҫа калӑпӑшӗ 1 миллион та 400 пин тенкӗ. Халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртме республика хыснинчен кӑҫал 33 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне муниципалитетсен, предпринимательсен, ялта пурӑнакансен укҫи-тенкине явӑҫтараҫҫӗ. Ӑҫта ҫул юсамалла, тепӗр ҫӗрте стадионсемпе парксене йӗркене кӗртмелле, ял ҫыннисен ҫакна хӑйсен кӑтартмалла. 15 пинтен ҫын сахалрах пурӑнать тӗк районсенче. Унта районсем 80 процентне республикӑран парать, 20 процентне район. Пысӑкрах районсенче вара 60 процентне парать республика, 40 процентне район. Кунта ӗнтӗ ҫак 40 процентне кунта халӑхран укҫа пуҫтарма пулать. Ку вӑл халӑх хӑй укҫа пуҫтарсан хӑйсен тӗллевӗсене аталантарма ӗнтӗ вӗсем перекетлӗрех относиться тӑваҫ ку объект патне. И кунта предприятисем хутшӑнма пултараҫ. Ҫавӑнпа кӑҫал 284 поселенинчен хутшӑннӑшӗ 84, вӑл 30 проценчӗ пулать. Ҫитес вӑхӑтра пӗтӗм районта, пӗтӗм ял тӑрӑхӗсенче ҫак указа килӗшӳллӗн пӑхӑнса пырса тӗрӗс проектсем килсе парасса шанса тӑратпӑр. Патшалӑх кӳрекен ҫӑмӑллӑхсемпе вӑхӑтра пӗлсе усӑ курсан ял пурнӑҫне лайӑхлатма пулатех. Ҫакна хастар та пуҫаруллисем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Анастасия Евгеньева, Леонид Петров, Виктор Степанов, Игорь Ульянов.